shiga hkam madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning May shata 27, Shala tsa, praw aji 1 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Dalaw mare katsa mare up hkang komiti salang ni woi awn nna, mare masha ni hpe mare gaiwang katsa san seng san pan magam bungli dingyang galaw nga ai lam seng ang ai up hkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra katsa mungshawa ni hpe seng ang ai komiti salang ni woi awn ai hte mare katsa bat mi hta masum lang san seng san pan magam bungli woi galaw nga ai hte mare masha ni grau nna chye na hkan sa wa lu na matu ningmu jahpaw hkaw tsun ai magam bungli ni mung dingyang woi galaw nga ai lam mare up hkang komiti salang langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Dalaw mare lawk shagu de na mare masha ni hkamja lam grau na nga lu na matu sai jep ai lam ni mung dingyang galaw nga ai sha n-ga, ginra katsa na lusha seng shagu hkan na lusha ni hpe mung nhtoi lai n lai dingyang shang jep nga ai rai nna, grau na mare rawt jat tsawm htap wa lu na matu, ya na sawn magam bungli tatut shang woi galaw ai lam mare up hkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, lai wa sai April shata 1 kaw nna, Uru ginwang ginjaw kata, hpyen n-gun kaba hte htu shadut htim gasat lung wa ai majaw, masat jahku KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte shani shagu ngu na gasat gala majan byin nga ai re. May shata 25 ya shana, Hpakan lung wa lam, Gatnoi mare baw kaw, hkying 6 manit 30 PM aten kaw na, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga ai re. May shata 25 ya shani hkying 3 PM aten hta mung, Hkamaya 381, 384, 385 hte Myen Balik Pawng Hpawng Hpyen Hpung hpyen n-gun 250 daram hte KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni Namting mare kaw gasat gala majan byin ai lam ni nga ai hpe sagawn chye lu ai re. May shata 26 ya jahpawt daw hta mung, Lawng Hkang mare grup yin sanat gap nsen ni na ai lam ni nga ai nga nna, mungshawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. May shata 25 ya shani hkying 8 manit 30 AM aten kaw nna, hkying 9 manit 30 AM aten du hkra, Namjan Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkamaya 12 ni, Namyung mare deng 7 maga de, 81 mama sanat kaba gap gasat ai lam nga ai. Hkying 9 manit 10 AM aten daram hta mung, Lepyin mare Bawm Yam Dap, Hkalaya 76 ni sanat kaji hkrup mara gap shadam ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, Pantin mahkrai kaw shara la nga ai Myen Balik Dap ni mawdaw langai hte hkying 2 PM aten, Hpakan ginra kata hpyen kasu hkawm nga ai. May shata 25 ya shani hkying 2 manit 40 PM ten Munyin kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap hte SNA Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hpyen n-gun 50 daram, Namawn mare kaw bai du up rawng nga sai lam mung sagawn chye lu ai. Ya aten masat 26 dap dung ginra Namawn mare Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, Shilep Pan Sit mare numshang shara ni hkan, lai wa lai sa, sengke mawdaw ni hpe sawk jep, san jep ai lam laja lana galaw ai re. Dai majaw, mungshawa ni mung gasat gala majan laja nga ai ten hta, hkawm sa hkawm wa sadi nna, hkawm sa na matu mung, seng ang ai salang ni kawn, alang lang sadi jaw da ai lam ni nga ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. May 27 ya shana, Myen mung kata na shiga, Rakhai mung Kyaukphyu kata hta gasat gala matut manoi laja nga ai majaw, hpyen yen mungshawa ni mung lani hte lani law jat wa ai lam chye lu ai. Sagai ginra Monywa hta marang laja lana htu sawng ai majaw, dum nta kata hkan du hkra hka lim shang ai lam ni byin nga ai hpe, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Mandalay Nwa Htuji myu hta, Nasakha hte ginra makawp hpung ni gasat gala majan matut manoi laja nga ai lam chye lu ai. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.